Seo bailiúchán gearrscéalta nua liom, Sceireanna Tom. Tá an dorchadas céanna is a bhí i gCanary Wharf, an bailiúchán deireanach, atá díolta amach anois, ach tá siad éagsúil ag an am céanna. Tá mé chun sliocht a léamh anois as an scéal Cuairteoir. Bhí an t-ábhar tine á thabhairt isteach sa teachín ag Máirín. Stad sí go tobann agus ba bheag nár thit an ciseán as a lámh nuair a chonaic sí an strainséir istigh roimpi sa chistin. Bhí an doras ar oscailt, ar sé. Bhuail mé cnag air ach ní bhfuair mé aon fhreagra. Bhain sé an oiread sin geit as Máiréad duine nár aithin sí a fheiceáil ansin ag caint léi gur theip uirthi freagra a thabhairt air seo láithreach. Lean seisean air ag comhrá. Ar mhothaigh tú toirneach san aer? Tá stoirm ag teacht. Bhí faitíos orm go mbéarfaí amuigh orm. Ní mian liom ach fothain a iarraidh ort go dtí go mbeidh an stoirm thart, mura mhiste leat. Bhí Máiréad ag féachaint air i gcónaí. Bhí an fear níos airde ná í agus droim láidir air. Cé go raibh sé bearrtha, bhí easpa slachta air. Jeans dubha agus seaicéad bréidín in uachtar ar T-léine a bhí á caitheamh aige. Ina lámh bhí caipín feirmeora. Bhí ceann díreach cosúil leis aici fhéin i gcófra éigin sa teachín. Beidh fothain agat go dtí go mbeidh an stoirm thart, arsa Máiréad ar deireadh, piachán ina guth. Bhí mé amuigh ag baileadh ábhar tine díreach anois, tá con agam ar an taobh eile den tigh. Beidh fothain agat go dtí go mbeidh an stoirm thart, arsa Máiréad ar deireadh, piachán ina guth. Bhí mé amuigh ag bailiú ábhar tine díreach anois. Tá an cona agam ar an taobh eile den tigh. Siúd anonn ansin léi chun an teallaigh. Níor bhog an strainséir agus í ag siúl thairis. Leag Máiréad síos an ciseán cois na tine agus chrom ar a cuid oibre. Sheas seisean ag faire uirthi i gcónaí. Ar dtús, chuir an tseanbhean an gráta ar leataobh. Ansin thóg sí an scuab agus an phluais bheag a bhí ar crochadh ar sheastán in aice an teallaigh agus thosaigh ag glanadh amach luaithrigh na hoíche aréir. Chuir sí an salachar isteach i mbuicéad gaineamhbhánaithe lena hais. Chas sí a cloigeann beagáinín chun sracfhéachaint a thabhairt ar an gcuairteoir. Bhí sé ag stánadh uirthi go fóill, an-tógtha lena raibh ar siúl aici. Bhraith sí míchompordach. Sheas sí. Bhí an teallach glan anois ar aon nós. Thóg sí na cipíní ón gciseán agus chaith isteach ann iad. Ansin chuaigh chun roinnt nuachtán a fháil ón driosúr. Nuair a bhog sí an uair seo, bhog an cuairteoir chomh maith. Shiúil sé trasna an seomra chun a bheith níos gaire di. Stad sé idir an dá chathaoir uilleach. Bhí cathaoir amháin acu níos caite ná an ceann eile. Seál le Máiréad ar an uillinn. Taobh leis an suíochán céanna bhí bord beag agus grianghraf i bhfráma air. Chonaic Máiréad gur phioc sé suas an pictiúr agus go raibh sé ag féachaint air go staidéarach. Cén gnó atá agat i gCeann Locha? a d'fhiafraigh sí de go tobann agus í ag gabháil don pháipéar. Chlis an strainséir as a bhrionglóideach, leag sé uaidh an grianghraf. Inspioráid. Foinse inspioráide is ea an ceantar aoibhinn seo. Taitníonn suaimhneas na háite liom, dath síorghlas na sléibhte, gorm geal na spéire, agus loinnir na gréine ar an bhfarraige thíos uainn. Bhreathnaigh Máiréad i dtreo an dorais as a dtáinig sí ón ngairdín. Tá stoirm ag teacht, ar sí go leamh. Ní bheidh againn ach gleo, spéartha liatha agus farraige neamhthrócaireach. Chuir an strainséir greanc smaointeach air féin. Siúd anonn leis go dtí an doras agus bhreathnaigh amach. Bhí báisteach ag titim ón spéir ghruama dhorcha os a gcionn. Bheadh sé anseo go ceann tamaillín eile. Chuir sé lámh ar an murlán agus rinne ar an doras a dhúnadh. Gheit croí Mháiréad. Bhí mé ar tí an buicéad luaithrigh a chur amach, ar sí. Tá sé ag stealladh báistí anois, arsa an strainséir. Ní féidir leat dul amach. Dhún sé an doras.